Ha, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn keuneuk teumanyong, ureuëng nyang geukeubah seumayang wajéb, huköm jih desya. Pertanyaannya, seberapa besar azab yang Allah Taala berikan kepada ureuëng nyang tinggai sembahyang secara sengaja? Nyang pertama, Nabi neupeugah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Nyang keuhai na beda. Dubna desya azab Allah geubri keu ureuëng hana seumayang, desya nyang geujok lé Allah Taala keu ureuëng hana seumayang, azab gara-gara tinggai seumayang uroe kiamat peue? Tergantung. Ureuëng tinggai seumayang secara sengaja, lam Quran meutuléh, "Ma salakakum fi sakar?" Kenapa kamu berada dalam neraka sakar? Geujaweueb lé ureuëng tamong lam neraka sakar, "Walam naku minal musallin." Neuterjemah lé Rasulullah, neutafsir lé Rasulullah, peue makna "Walam naku minal musallin"? "Walam naku fid dunya minal musallin." Lôn lam donya hana kuseumayang. Pat beda teuma neraka sakar ngon neraka laén? Beda, Teungku. Fir'aun hana geukeubah lam neraka sakar. Fir'aun Tuhan jipeugah droe, Namrud Tuhan jipeugah droe. Dumpeue jih ilawan Tuhan, tapi awaknyan hana geukeubah lam neraka nyan. Nuraka sakar khusus bagi ureuëng nyang han tem sembahyang secara sengaja. Watée geupeutamong geumé lé Malik Zabaniyah, geutanyong lé Malik Zabaniyah. Watée geuintat kafé-kafé laén lam nuraka, hana geutanyong. Putra salah keu ika, buka pintoe, tamong ju. Pakon? Karena mungkin na nyang beda bak nuraka sakar. Yang jelas, dalam nuraka sakar geupeugah azab paling lengkap, paling dahsyat lam nuraka sakar. Geutanyong lé malaikat hireuen, "Ma salakakum fi sakar?" Peue salah kah awak kah lam donya? Pakon awak kah geupeutamong lam nuraka nyoe lé Allah? Putra salah tadi meuh. Geutanyong lé ureuëng nyang tamong, "Putra ma masalah ngon nuraka nyoe?" "Masalah," kheun Malik Zabaniyah, "lôn tukang jaga azab di sinoe. Nyang lôn teupeue Fir'aun hana geukeubah inoe, blah deh geukeubah. Awak kah peue salah keuh? Sehingga nyang ka lôn kalon ubena azab nyang paleng parah inoe. Putra salah awak kah sampai ka duek keunoe?" Geujaweueb lé ureuëng, "Lôn jameun hana kuseumayang." Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe nyan salah, berarti wajar Allah Taala geukeubah kah inoe." Iblih tiga sagai hana sujud keu Allah, lam nuraka Jahannam geukeubah. Ureuëng hana seumayang siuroe simalam, padum boh sujud nyang hana geupeubuet. Dan bék tapeugah-peugah droe geutanyoe hana tinggai seumayang teuh. Soe peugah tanyoe hana tinggai seumayang? Rata-rata pasti na. Teukeudi meunyoe bit hana tinggai, ka lheueh takada meuseue, beutatem ingat, beutatem yakin, na nyang hana timang bak seumayang nyan, ngat roh tapeubuet lom. Masa tanyoe tajak sikula SMA, nyan ka wajéb seumayang. Inong agam ka wajéb, bahkan ureuëng inong leubeh awai wajéb. 3 thon tajak sikula SMA, sibuleuen, siuroe simalam seumayang limong boh watée. Kali sibuleuen, 150 boh seumayang. Takali sithon, 1800 boh seumayang. Ka rakaat ku? 1800 boh watée. Meunyoe tabileueng rakaat, neukali ju, 17 kali 300 boh. Yakin teuh hana tinggai meusaboh rakaat? Hana tinggai meusaboh watée. Saboh watée hana taseumayang, kon saboh watée. Saboh rakaat tatinggai seumayang secara sengaja. Pendapat yang kuat, melebihi daripada 60 tahun tinggal di neraka. Siuroe nuraka, siuroe nuraka, nyan sama lagée 1000 thon inoe donya. Na nyang peugah, paleng kureueng lagée 1000 thon donya, nyan keuh siuroe lam nuraka. Man taci bayang, hai ka pike keu nuraka nyan. Man meunyoe 3 thon seulama SMA, ban 3 thon tan seumayang. Kiban ék gét keuhidupan geutanyoe uroe nyoe, meunyoe taneuk tanyong pat lé masalah hana seunang-seunang udeb, meunyoe pih tapareksa tateupat keudroe. Peue salah ubena desya, ubena desya ureuëng nyang hana seumayang raya? Kiban cara geuh hana geupeutamong ureuëng laén lam nuraka sakar, tok mandum ureuëng hana seumayang keunan tinggai. Óh lheueh nyan saboh treuk geukheun Nabi, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong umat lôn nyang hana seumayang lam donya seucara sengaja, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Lôn hana kutanggong jaweueb keu ureuëng hana seumayang. Artinya, tanyoe ureuëng hana seumayang, han meurumpok ngon Nabi uroe kiamat. Bak soe taneuk harab syafaat? Ya, nyan keu gambaran. Semoga beutingat beujeuet keu peulajaran.